Assalamualaikum. Ayo teman-teman, kita belajar bikin konten bareng lagi yuk. Kali ini saya akan memberikan tips kesehatan untuk bayi batuk pilek, panas. Pertama kita siapkan dulu bawang merah. Ini sebelumnya sudah saya cuci bersih, dipotong-potong, diiris-iris. Kalau nggak juga bisa diparut, kira-kira 3 biji lah atau 4 biji gitu. Terus dikasih baby oil secukupnya. Kalau nggak ada baby oil bisa dikasih minyak sayur juga bisa, nggak apa-apa. Kasih kayu putih, terus tinggal diaduk-aduk deh, diaduk-aduk pakai sendok. Nah, diaduk-aduk pakai sendok seperti ini. Tunggu beberapa saat, terus dibalurin ke anak yang demam sama yang batuk pilek, ke perutnya, ke punggungnya, sama ke kakinya. Insya Allah batuk pilek sembuh dengan sendirinya. Ini yang bisa jadikan pertolongan pertama sebelum kita ke dokter. Mungkin ke dokter kita jauh, terus ekonominya kurang bagus, jadi kita bisa pakai obat ini. Karena sebagai perempuan kadang dituntut untuk serba bisa. Zaman sekarang ya, lagi musim pancaroba, anak tuh gampang masuk angin, batuk pilek. Jangan panik bun, bisa pakai ramuan ini ya, obat ini. Jangan lupa pakai kaos kaki anaknya. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat.